le launga le suafa mamanu le atua le tamā, le alo ma le angana paia. Amen. O maua le matua tu sai ma le pasi na manga le tusi kaitawasa. Ke nesa mtau koe lua sikuru ma le ono. Alo na whaiu koe lua sikuru ma le lua. O ki toe whaitari. Ua tu ua e ia lea lea. Ua eli le tasi mai. Ua lato le fe tina ua iana. O na ia whae ngoa ai lea o reoko. Ua whape nānu, ua whape anga. A wāua whaalau te le ina nei e le alii se mea e no nofo ai. Tātou te unuola ai I le nuku. He moved on from there and dug another well. And no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, now the Lord has given us room, and we will flourish in the land. O le manatu au tu o le neighbor yasu, o le fōwhanga, creation. A o le manatu au tu o le nei yasu, ua lava mō tangata uma. It's enough for everyone. A tu whātasi le manatu au tu o le mayaso, ma le manatu au tu o le nei yasu. O na whapea lea, o le fōwhanga le tua, ua lava matatoi, mō tangata uma lava, o lana winga, na whaia le atua, le langi ma le langolangi, ma mea o malama o iai. It's enough for everyone. E le aise mea o le amafu ai o na whewhina wai, ma whi aina, pe whetau wai fōi tangata, na whaia le atua, I mea rofa le atua, o uma na ia fōi mai, e ala I lana fōwhanga. O vai eli, o whanua, o la au o le sami o mea ora uma, o mea rofa uma ia le atua, na ia fōi mai. Mō lana tangata na ia whai. And it's enough for everyone. Awafa auta le amtanga lutua. Ua tuua e ia lea lea. Aisea, ua tuua ia isa ako lea. Awa ele manao isa ako I le pisa. I vai eli. A ia tausi le file mu matangata nuku o Filistia. Awa ua fefina wa I nei ana leo manu. Ma leo manu ale nuku leo kira. Olo nofo ai a pimeleko le tuku o Filistia. Ina ua finau mai tangata o kira. O mato vai eli nao o tau e lia. A sila ane le vai uko skuma lima. O lo whamatala ina ai, ua toe eli e isa ako vai eli alona tamā o Aperama. Nā taktanu uma, ma whaatu tumu e tangata Filistia I ele, whaaleana, destroy, aua ne te whaanaina, aua ne te whiinu ai, aua e leo ni o rato vai eli. A o vai eli na elia e Aperama, mō ne nuhu o le atua. O whamanianga, ma ngā ruenga le lei na whaia e Aparamu, mō lona nuu o Israel. A ua whalea ngaina, e o lātou whini, o tangata Filistia. O le matua I le nei tae au, o le tali mua lava lea isa ako, I lea whakita uli o tūlai mai. I ona lupa, ua tuua e ia lea mea, tū mana tōle nawa eli. Ai toi eli se isi vai eli la tu te whaunga E eli atu foi isa ako mana leo manu le isi vai eli. Ai toi o atu foi tangata o kira ma whina watu. O matu vai eli nā o tō elina. E eli upu foi lea māsani ani. Pai tasi vai roa lako. Pai tonu vai whawa le ani. Ai whauta I tamia isa ako lea I lea whakita. Ua tu ua e ia lea mea. Tu mana tau